それもある意味日本のプロレス界のターニングポイントだったと思うし、僕の人生でのターニングポイントでもあったんですね。僕はそれを超えるようなことはできない。そうですね、いろいろ言われましたよ、はい、選手からも言われましたし、まあ、僕は生涯一ジュニア。違う違う、それは違うね。勝負しなきゃ。勝負なんだからプロレスは難しいよ。今思ったらそのターニングポイントを迎えてると思ってますけどね。だから本当にプロレスを楽しんでほしいよね。そのゲームを通じてね。ゲームだったらなりきれるじゃん、入り込めば。最後一つですね、お願いがあります。うん、いいけど怪我すぞ。 Fly high with the NJPW Junior Heavyweights. Train to unlock your true potential and fight your way to the championship and beyond. You are the future of the sport. Prove yourself. Fighting Road 2017 NJPW Junior Heavyweight Championship. Call the shots as manager of your own promotion in the Fire Promoter DLC. インタビューフルバージョンも公式サイトで近日公開。